Sama lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua, ku Eisner Nala deka belai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah, Konstitusyen Jepak deka ngasaika ubah pemansang nyerumba projek ngaga Jematan Bintulu-Jepak ke benung digaga dipelabaka tembu taun 2025. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan madah Jepak deka digagaka nyadi palan pengatur pengawa ke baru di Bintulu ba baruh Pelin Besai Pemansang sitak nya. Iya ke mega Menteri Dagang Entarabansa Industri enggau Meranak Puku Mintred madah, mayuh bengkah projek pemansang udah diperambu di Jepak ti tau nyadi palan pemansang sosio-ekonomi. Dalam master plan kita untuk kawasan di seberang sini. Seberang sana sudah well developed. Kita akan membangunkan kawasan di sebelah sini dengan siapnya jembatan sebagai pusat pentadbiran baru bagi bahagian Bintulu ini. Ianya akan menjadi pusat untuk pembangunan sosioekonomi. Ianya akan menyediakan skim pasaran kampung, penempatan semula, projek-projek untuk rumah kos rendah yang mampu dimiliki. Iya bejaku minyak maya bejadika program penerang bekaul pengawa dagang digital di Dewan Masyarakat Jepak Bintulu hari Satu. Bintulu ini adalah pusat pelaburan yang begitu penting. Pusat pelaburan yang begitu penting. Dan ini merupakan satu tempat yang menjadi destinasi pelaburan yang begitu tinggi sekali. Dan kita berjaya ya, seperti apa yang ada di Semalaju, Petrokemia Park di dekat dengan Samalaju itu, dan Kidurong, mainly on oil and gas, malahan on timber integrated industries di Kemena. Menjadi satu pusat pelaburan FDI dan DDI. Ngelansak perkara bukai yang madah ke UPS Menteri Yau dah mantai ke program Go Digital Sarawak, ti ngungkup ke bantu sepenyampau RM10,000 ngagai orang berdagang ke guna ke perengka guna serta kereban digital dekat ngerembai ke pengawak dagang sida. Pihak megak ku yang nakak kediatu bisi 1,100 pengawak dagang miat ngau jalan pemesai PKS sudah dibantu dengan bantu sepenyampau 11 juta ringgit. Berita diteruskan ngau pengawak milih Iskandar Turki jadi calon gabungan Parti Sarawak GPS buat pengawak pilih miat PRK Dun Jepak nerima timbal manah hari rakyat. Penolong Tukang Wang Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Datuk Doktor Ripin Lamat Madah sepemanjai timpuh berkimpian bala pengundi lebih agi ari genturung peniau enggau rumah panjai dia endang disukung ngagai Iskandar. Ya, sepanjang saya di Jepang ni, saya telah berkampung daripada sehari sebelum penamaan calon sehinggalah sekarang ini saya masih berada di Bintulu dan juga in particular dalam kawasan Jepak lah. Saya telah pergi ke kawasan kampung dan rumah-rumah panjang. Saya lihat satu respon yang begitu positif daripada penduduk-penduduk dan pengundi-pengundi di Jepak. Jadi Ia berlaku minyak maya ditanya media bak kejohanan santai-santai sepak takraw di Dewan Masyarakat Lot Kampung Warisan Jepak Bintulu hari Minggu. Gelansak bakal pekitnya, ia kemegak sapit Menteri Nembiak Lumbak Ngau Main serta Pemansang Dagang Maiset Madah, penyampau penyerta ke mengambil bagi-bagi mandang keraban Nembiak ke bisi ati ngawal diri bersepak takraw udah majak nambah. Berbak ngaunya ia madah ke pekit tu patut digagak besar lagi cuma hilak, serireh ngau juluk ati Maiset merangsang mayuh gi Nembiak ngawal diri bak lumba ngau main. Datuk Doktor Ripin megak madah program kesebab ulihnya di platform nyidik bakat Nembiak serta milih atlet ngari ke Sarawak dalam lumba ngau main Malaysia Sukma atau ke pekit bukai. Berita nangkan tu, Kimpin Gabungan Parti Sarawak GPS buat pengawak pilih mit PRK ungkup dan Jepak, ukai sebenar dekat menang, buat pengawak pilih hajak tanda dekat nentu ke pemansang, lebih agi raban Nembiak. Kaban Kaunsil Besar Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Datuk Abdullah Saidol Madah, dalam tempoh 9 hari berkimpin, GPS ngatur pengawak temu muang ngau raban Nembiak dikena sidak mendiang ke penemu bekal proses demokrasi ke nyadi. Ku ia penemu dikongsinya atau nyadi kemalian ngatur pengawak membansang Nembiak. Kita sambil kita mengadakan beberapa program yang disukai oleh keluarga belia, sukan, hiburan dan sebagainya. Tapi yang penting di sini ialah kita ingin mendengar suara mereka. Kita ingin mendengar pandangan mereka. Kita ingin menilai bagaimana mereka berfikir, bagaimana mereka melihat proses. Demokrasi ini dalam konteks berpilihan raya, kempen. Juga yang kami ingin pesan, this is the time, masanya untuk kita lebih banyak mendengar daripada mereka daripada kita memberitahu mereka apa yang patut dibuat. Dan hasil daripada apa yang kita dengar daripada mereka, di situlah nanti kita akan mencorakkan pelan agenda untuk belia. Ia berjakuk minyak maya ditanya media buat program Raban Media Begulai Ngau Calon GPS di Bintulu hari Minggu. Kelimpahannya Dato' Abdullah ke Mekat Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah Ngau Ukas Madah, Kimpin Kena Pejalai GPS WPRK Serato sebagai hari program miat dikena calon bertemu mua ngau rakyat. Pendekatan yang diambil oleh GPS dalam PRK kali ini ialah banyakkan program kecil-kecilan yang membawa calon untuk berjumpa secara peribadi dengan semua masyarakat Jepak, berjumpa secara personal dan dia tidak mengadakan program yang besar-besaran supaya pengundi-pengundi Jepak dapat berjumpa secara peribadi dan meluahkan pandangan mereka supaya calon GPS ini dapat merasai pengalaman sebenar bagaimana masyarakat mengadu ataupun membuat aduan tentang apa yang diperlukan dalam kawasan mereka sama ada di kampung atau Ia mega andal calon GPS bisik pengelebih sentang atur pengawak tau ke bekal rakyat nengah penelbak ia nyadi orang gawak perintah sebedau tu. Pihak megak kuya nyangka dalam konteks politik, calon GPS tu agi baru, tang ia andal udah nyadi pengari rakyat ila, calonnya oleh kerja pengawak lalu ndak bermain politik aja. Buat program ke sebaka, calon GPS Iskandar Turki madah ke-4 November tu ila dekat nyadi penguji besar bak ia. Kuya hari ngundinya ila dekat nyadi penentu yang megai tanggung pengawaknya ke lebih 22,000 rakyat di Dun Jepang. 4 bulan tak, exam besar untuk saya lah. Bagi penilai saya, jagakan 22,000 lebih orang lah. Ha, tapi saya bisa dia adalah final. Mau saya pas lah, ada surat tawaran lah. Ha, lupa lagi, berapa bulan bisa ada apa? November, Datuk, ha, untuk serah surat offer lah. Ha, jadi iyalah, ha, perjalanan sepanjang kali itu memang agak mencabar tapi Kelimpahannya Iskandar Megat Madah ia berkena ke penelebak ia maya jadi orang gawak perintah sebelah tu dikena mutar ke penanggul ke ditapik rakyat. Ha, saya pemikiran saya sebagai ex government servant memang agak lebih kritikal lah. Sebab saya fikir selepas saya masuk kan, I have to open all the file kena identify which is the long term critical kena ambil action, the short term critical dia boleh settle immediately. Which one is under my capacity to do settle the problem to settle the issue, which one I have to refer to another party. So di sini saya lebih kepada pada kata seperti begitu lah. Maksudnya saya akan ada timeline, saya akan ada Gantt chart untuk menangani isu-isu dan permasalahan masyarakat yang saya wakili. Berbangunnya Iskandar berlak berterima kasih dengan media ti udah ngagak report berita bekal pengawak berkempen lalu nyawab ia berarti kagi peminta rakyat lebih haki penemu raban nebia. Ngalih ngagai berita di Miri. Kolej Vocational KV Miri udah mujurnya di Champion Pekit Innovation enggau TVET Antarabangsa 2023 bak kategori teknikal lalu KV Wakaf Tembesu menang kategori Ukai Teknikal. Bak kategori teknikal KV Miri nya di champion nengah produk portable backup power supply V2 for CCTV lalu KV Wakaf Tembesu menang kategori Ukai Teknikal dengan produk Magic Lipstick Cell Lips. KV Miri mai tu belak boleh prize Best of the Best Innovation lalu KV Wakaf Tembesu mai pulai prize Tembesu Best Presenter. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Francis Harden Hollis sudah datang ngari ke Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Sri Roland Sagah Wee Inn jadi ke pengawak nutup karnival pelajar engau latih teknikal engau vocational TVET KV Miri 2023 hari 6. Tengah teks ke dibaca Datuk Francis, Datuk Sri Roland Sagah marah kediri andal Karnival TVET KV Miri 2023 tu oleh matak nembiak sekolah ngau mensia mayuh nyukuang pengawak nyungkak ke TVET. Jadi saya percayalah dengan pembatasan pendidikan dan latihan komuniti, technical, vocational, ianya dapat melahirkan tenaga kerja yang berkemahiran tinggi dan kompeten dan mampu menghasilkan usahawan tempatan yang menyediakan servis terbaik untuk masyarakat setempat. Berita di Mukah. Mukah Food Festival 2023 ke belabuh kenyau ari 27 Oktober tu tadi nyentuk 12 November tu ila ulih mantu 170 orang bedagang mit enggau orang dagang nyungkakka penatai pemisi sida lebih dua kali lipat. Kaban Kunsil Negeri Adun Telian Royston Valentine madah, program ke sebaka nyediaka platform ungkup orang dagang majak bulih pemisi ke manah. Pada tahun ini dan kita harap MFF ini, Mukah Food Festival ini dapat dilaksanakan pada pada tahun hadapan dengan siri-siri yang seterusnya agar di Mukah ini kita ada banyak program yang dapat kita tawarkan kepada rakyat kita, kepada usahawan kita untuk mereka terus berjaya. Iya bejaku munyi nya ba pengawa bejadika Mukah Food Festival 2023 di Tabak Pesta Kaul Hari Enam. Berebak enggau nya Royston ngarapka festival tu deka ditandu baru ba taun ti deka datai. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Esna Nala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Ke pengujung buletin malam tu kitai meda penerang bekaul chara ngundi ari Pegawai Tabir Khas, Ukas, Datu Takun Sungga. Pia mega mensia mayuh lebih agi ba Dun Jepak dipinta bejalaika tanggungpengawa diri nyadi pengundi ba PRK Dun Jepak ke deka diatur 4 November tu ila. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat Selamat Lemai. Pilihan Raya Kecil N67 Jepak, Suruhanjaya Pilihan Raya telah menetapkan hari mengundi pada hari Sabtu 4 November 2023. Warga negara yang telah berdaftar boleh menyemak status pendaftaran mereka untuk mengetahui pusat mengundi dan juga saluran mengundi. Kita boleh membuat semakan di laman web SPR iaitu MySPR Sema. Pada hari mengundi, kita nasihatkan pengundi-pengundi datang lebih awal ke tempat mengundi masing-masing dan sila bawa kad pengenalan diri iaitu MyKad untuk membolehkan kita mengundi. Pada hari mengundi, pengundi-pengundi yang belum mengetahui saluran tempat mengundi, mereka boleh pergi ke barung SPR untuk mendapatkan slip pengundian untuk mereka mengetahui di mana saluran mereka yang akan mengundi nanti. Setelah mengetahui saluran pengundian melalui slip pengundian telah dikeluarkan oleh SPR, pengundi berkenaan boleh terus pergi ke saluran yang telah ditetapkan. Dalam saluran mengundi, setelah dokumen pengundi disemak oleh kerani SPR, pengundi akan dikehendaki mencelup jari telunjuk kiri ke dalam botol dakwat kekal bagi memastikan pengundi berkenaan telah hadir mengundi. Penggunaan dakwat kekal dalam pilihan raya adalah untuk mengelak pengundian dua kali. Dalam pilihan raya, setiap pengundi dikehendaki memilih seorang calon sahaja. Sekiranya pengundi memilih dua calon atau lebih, kertas undi pengundi berkenaan akan dikategorikan sebagai kertas undi yang ditolak. Satu undian daripada anda amatlah berharga demi masa depan negara. Kepada pengundi-pengundi Dun Jepak, turunlah beramai-ramai pada 4 November nanti. Tunaikan tanggungjawab anda sebagai seorang pengundi.